zoo na, ntawm no na kuv yuav lug teb tug Yaj Saub Siv Yis ntuj neeb nyob puag tim Meskas na. Kuv hais rau koj na, koj cem peb cov Hmoob Nyab Laj, kuv yog Hmoob Nyab Laj na, koj kuj yog Hmoob thiab los sav. Peb yog Hmoob, koj yog Hmoob los sav. Koj nam koj txiv ho yog leej twg, peb nam peb txiv ho yog leej twg? Koj ua dab tsi koj ua tuab zoo ua na. Koj muab peb cov Hmoob coj lug haub ntxhua noj ntxhua haus taag, yog koj noj taag lawm tsis txaus koj noj, koj tseem muab tsawm lij pim lij qau. Koj has cov lug mas tau qaug neeg tshaj na. Dlaab twb tsis xaav noog koj tej lug lawm na. Neeg no ua cas neeg yuav noog tau na? Koj tug Yaj Saub Siv Yis neeb koj las. Koj nyob lub teb chaws vam meej los lossis lub teb chaws txom nyem koj nyob koj zoo zoo na. Koj tsis txhob hais dlaag has tas peb cov Hmoob Nyab Laj ua phem rau koj na. Xub xub thawj koj nyob koj, koj nyob tsis taus na. Koj mus haub ntxag koj tas koj yog Yaj Saub Siv Yis neeb ntuj tug cawm seej, koj yuav lug paab Hmoob, lug paab cov kws koj tsim tsaa lawv them se rau koj lawm, koj yuav nqug mus nyob koj lub ntuj tshab teb tshab no na. Koj lub ntuj koj, koj mus xwb ntshe twb mus tsis txug os. Koj tsis txhob vam has tas koj yuav coj ib txha nrug koj mus na. Peb cov nyuas tom qaab no peb yeej txawj ntse txaus lawm na, yuav tsis taag koj qhuab koj qha peb na. Koj tug Yaj Saub Siv Yis neeb koj na, koj cem peb cov Hmoob Nyab Laj mob kawg nkaus lawm na. Kuv nyob rau Hmoob Nyab Laj nyob rau yav qaum teb na, kuv hais rau koj na. Yog koj tau nov kuv zaj video no lawm koj muaj peev xwm koj yeej meem teb tuaj na. Kuv has rau koj, koj cem peb cov Hmoob Nyab Laj tau qaug dlhau lawm. Koj yeej meem nrhav koj txuj kev nrhav noj nrhav haus koj, koj yeej meem dlaag ntau ntsis tsuas, koj yuav raug foom tsis zoo lawm. Tib neeg them tsis tau se rau koj mas koj npav tua, npav ncaws, npav hu xub hu zaj tuaj muab tua muab ncaws xwb yom. Koj yog neeg tug cawm seej, yog tug cawm seej zoo li koj yog, koj nyiam Yaj Saub Siv Yis neeb koj na. Yog koj tau nov lawm koj muaj peev xwm koj yeej meem teb tuaj na. Nyias nyob nyias teb nyias chaw zoo zoo ua cas koj yuav mus cem tug ub tug no mas? Koj xaav nrhav noj rau koj kom neeg haj yam npau taws, neeg haj yam twv rau koj kom koj tau nyiaj tau txiaj coj mus ntsaws koj lub qhov ncauj xwb los? Kuv has rau koj na, peb yeej tsis tau ntshai txug koj tus Yaj Saub Siv Yis neeb koj na, koj tus ntiv tes, koj yog tus qaib xwb na. Koj puas paub has tas tus dlaab Ntxwg Nyoog ntxhua koj ntawd twb txaus sab heev rau koj lawm na, koj twb mus nyob ntawm dlaab lub xib teg lawm na. Hluav taws twb yuav maj hlawv koj ib hnub tom ntej nuav ntag hos, sai sai lawm os. Koj puas paub has tas dlaab tuag Ntxwg Nyoog yog tug ib txwm dlaag thiab yog tug kws tua tuab neeg lug txug naj nub nwm nuav na? Nwg twb lug ntxag tau koj maag rau nwg lub vuj hlua lawm, nwg twb yuav cab koj tam sim nuav lawm koj twb tsis paub na. Yog koj tsum kag lawm, koj tsis tsum kag dlaab Ntxwg Nyoog yuav cab koj mus sai sai lawm na. Has rau koj paub li ntawd. Peb nyob peb puag tim teb chaws Nyab Laj no peb tsis tau ua li caag rau koj na. Koj cia li mus cem peb tug ub tug no na, has tas Hmoob Nyab Laj phem, Hmoob Nyab Laj tsis zoo, Hmoob Nyab Laj puas tau ua li caag rau koj lawm? Koj nyob koj puag tim Meskas teb koj na, peb nyob peb puag tim nuav peb tsis tau ua li caag rau koj na. Koj cia cem peb cov Hmoob Nyab Laj na. Kuv has rau koj, koj yog Hmoob tus cawm seej tag koj ua lub sab luj sab ntev mus qhuab mus qha lwm tug mus cawm lwm tug mas, yuav kom peb them nyiaj them se puag tim nuav tuaj ib ob puas dus nuav tuaj rau koj xwb yom. Ib ob phav dus nuav tuaj rau koj, koj tau noj tau haus no ces thaum koj tau noj no ces koj zoo saib os. Thaum koj tsis tau noj lawm no ces koj ho npav tua thiab npav ncaws. Yog luag tsis them se rau koj ces koj txwv luag tsis pub mus koj lub ntuj no na, koj lub ntuj tshab no yom. Koj lub ntuj sab npau suav puas muaj neeg nrug koj mus lawm? Peb cov no muaj kev mus lawm, peb tsis tog txug koj lawm. Peb txuj kev tshaj, peb txuj kev zoo tshaj zoo li kws koj txuj nyiam koj. Has rau koj Yaj Saub Siv Yis neeb koj na, yog koj tsum ces tsum os, koj tsis tsum ces koj yuav npav koj lub ko ntag os. Koj yuav npav lawm lauj. Hais rau koj na, txij hnub no mus lawm tod koj ua tub zoo saib koj cov hauj lwm me. Koj cem neeg mas cem tiag tiag li. Koj cem neeg tsis ntshai tau qaug ne. Koj paub hais tias koj tab tom has cov lus ko yog koj has rau koj xwb no los? Koj tsis yog has rau leej twg na. Koj has rau koj sau xwb, koj cog rau koj sau. Koj cog ntau koj tau sau ntau, koj cog tsawg koj tau sau tsawg. Koj tsawm luag tug, luag tsis ua li cas, koj npav tua luag, tiam sis koj rov qab has koj tua koj xwb na. Yeej tsis tau raug leej twg, yeej tsis muaj leej twg sawm koj cov lus. Koj cov lus koj foom phem npaum li ntawd, rov qab lug raug rau koj xwb na. Has rau koj paub li ntawd. Koj tus Yaj Saub Tswv Yim Neeb ko na, koj cem Hmoob Nyab Laj, koj cem Hmoob Nplog, cem Hmoob Meskas tug ub tug no na, koj yog ib tug Yaj Saub Tswv Yim Hmoob tus cawm seej no cas mus cem haiv Hmoob luaj ko? Tseeb tag koj ntxhua noj ntxhua xwb los sav. Koj tus cij qai Neeb Tswv Yim ua plhaws plhaws zoo nkaus tus me nyuam xwb na. Ib chim ces zoo nkaus li tus me nyuam, ib chim ces zoo nkaus li tus neeg laus, qos ntxhab noj neeg vwm. Koj tus ko ces npav vwm li os, vwm ntsuav li os, tsis tau chaw cob cuab kiag li os. Lam nyob ua dog ua dig ntxhua noj ntxhua haus dlaag ib hnub dlhau ib hnub li xwb os. Koj tus ko ces leej txiv dlaag kws dlaab ntxwg nyoog khaiv koj lawm na, koj tab tom ua txuj kev dlaag qhev na, koj ua txuj kev txhum qhev na. Ib hnub ces koj pum, koj hloov sab ces hloov, koj tsis hloov sab ces koj raug txim no ho. Koj has tas koj yuav muab peb coj mus teem txim, tus uas raug teem txim ces yog koj ntag, Yaj Saub Tswv Yim Neeb ntawm koj na. Koj tsum ces tsum kiag ntag ho, ces pum koj tawm ntau ntxiv thiab ces peb npaum no coob npaum no peb muab koj teem txim kiag ntag ho. Koj puas paub hais tias teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas puav leej ntxub koj na, puav leej tawm tsam koj na puas yog? Vim lub hauv paus koj chiv lus tsawm peb Hmoob na. Koj yog Hmoob tus coj no yog coj zoo li koj yog, leej twg twb ntxub koj, leej twg twb hnov koj lub moo phem kawg nkaus. Cov uas raug them se rau koj na, chim xav tuag na. Puab hais txug cov nyiaj me ntsis xwb koj tseem yuav npav nyem qeb phom ncaws muab luag tua tuag. Koj nyob koj tim ko koj ua tsis tau tiam sis koj yuav hu xub hu zaaj muab luag tua no na. Cov neeg no mas ruam dhau thiab lauj, ces yeej pub nyiaj rau tus ntsej muag Yaj Saub Tswv Yim Neeb koj noj lauj. Kuv mas ib npib kuv twb tsis pub rau koj. Kuv has li no rau koj na, kuv yeej tsis tau ntshai koj na. Koj cem peb Hmoob Nyab Laj mob kawg nkaus li. Has li no rau koj paub, yog koj tsum xwb. Koj cov ko peb tsis tais ib qhov twg li na, peb nyob peb vaj peb tsev peb tsis tais koj na. Koj txawm yuav hu xob hu zaj los luag nyob luag qab rooj, luag nyob luag ua luag hauj lwm na, luag yeej tsis yuav noog txug koj tus ko tej lug li na. Koj puas paub li ntawd na? Koj tso lug dlaag kom neeg txaus ntshai, neeg txaus txhawj, neeg fwm koj no xwb na. Kuv cov lug has rau koj ces muaj li nuav xwb os. Nyob zoo na cov phooj ywg na, txhob xav li cas rau kuv na.